Assalamu alaikum, mbaadiŋ Gambiyankoolu, mennu be Gambiya ye jaŋ aniŋ Gambiya ye bantala. M be ali kontoŋ na bii teneŋ luŋ baa la, January karoo tili 15, 2024, Gambiya bankoo kaŋ jaŋ, Foni Jarrol District, Western Division, The Gambia. Ali niŋ ali baadimmaa leŋ, Sarjo M Darboe. Mbaadiŋ Gambiyankoolu, n naata le doroŋ ka update sutuŋ ke kuu la meŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ Gambiya bankoo kaŋ jaŋ. Bari janniŋ m be duŋ na wo kuwo kono, n se n na Gambiya dinkendoolu ka i tentu ka i jayi, mennu ye a loŋ ko bii wolu le be Gambiya ye bantala, i be Africa Cup of Nations o play kaŋ. Ŋa a loŋ bii bankoo moolu niyo be kuyaariŋ. Baawo footballoo tooɲaa tooɲaa, i ye i buutee leŋ, wo ite ye i buutee. Ala laɲinita meŋ na, feere te jee, wo ye ke doroŋ. Bari mbaadiŋ Gambiyankoolu, i ye a loŋ niŋ moolu ko ali ye ko, ɲiŋ mansakundaa maŋ soobeyaa, ali ka a miira ko feeyaa le mu. Bari m batu ŋa naa ɲiŋ mansakundaa la ɲiŋ mankutundiŋo fo ali ye, ali si a loŋ ko ɲiŋ mansakundaa maŋ ke moo ti moo ɲaŋ na ka laa mennu la Adama Barrow la maraloo koto. N ko, mbaadiŋ Gambiyankoolu, ali si i lamoyi n na baake, ali kana n lamoyi aniŋ jusoo la, ali niŋ ali baadimmaa leŋ, Sarjo M Darboe. N na ɲiŋ WhatsApp number mu 77 77 589, 640 67 12, 640 67 12, 370 67 12, 370 67 12. I am presently at heart of, you know, Burumen, Foni Jarrol District. Mbaadiŋolu, m maŋ bii fo, bari kunuŋ, nte ŋa wuluulaalu je aniŋ wuluulaa koteŋolu, niŋ i be taama la i ka a fo, n ka tara n na siloo le lasita kaar. Bitaaroo, wo tumoo dindimmaa n ka a moyi bitaaroo. Dindiŋyaa n ka a fo, m maŋ a loŋ ɲiŋ ka taa miŋ ne bitaa. Bari biriŋ n kuliyaata, ŋa a loŋ ko feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a be n na aadoo le to. Mbaadiŋ Gambiyankoolu, sakontuma fondinkeelu, n na ɲiŋ kumakaŋo a te diyaa la ali ye aniŋ Gambiyanoolu, bari a be laariŋ wo le ɲaama. Ɲiŋ African Cup of Nations o meŋ be keeriŋ, puru Gambiya ye ndamoo soto jee, a be koleyaa la le. Ŋa daliiloolu le soto. Gambiyanoolu wulita jaŋ luŋo meŋ na i ko i ka taa Ivory Coast. I wulita, i dunta foɲoo kono, i muruta naŋ, wo maŋ ke taamanseeri kende ti. Wo maŋ ke taamanseeri kende ti. Bari ali a jiibee, n na sport minister aniŋ Seedy Njie, the deputy speaker, itolu bulata plane meŋ na, biriŋ plane wulita a maŋ muru naŋ de. Woto ɲinnu maŋ ali muta feŋ ti, Gambiya fondinkeelu. I maŋ ali muta feŋ ti. Niŋ i ye ali muta feŋ ti, duŋ nuŋ ali wuliɲaa jaŋ a be ɲiiɲaa la le, bari ali wuliɲaa maŋ ɲiiɲaa jaŋ. Biriŋ ali ye siloo wulindi, ali tiita foɲoo kono, ali muruta naŋ, a maŋ ke taamanseeri kende ti. Bari miŋ ne jawuyaata a bee ti, Seedy Njie ka domoroo ke, a konoo ka faa tep, a be Adama Barrow la mansakundaa kono. The sport minister Bakary Badjie, a ka domoroo ke, a konoo ka faa tep, a be Adama Barrow la mansakundaa kono. N na agricultural minister, n ko m buka lafi ka a too fo, baawo a bota Fooɲi bondaali jaŋ ne. Fooɲi bondaalinkoolu le ye wo loŋ ka tambi nte ti. N ko ŋa a fo a ye ne n na last audio to. N ko a ye niŋ a maŋ nte moo maa loŋ, Bakandiŋ England, Joreŋ, Fooɲi Jarrol District, a mamariŋ konotoo le nte Sarjo M Darboe ti. A ka domoroo ke, a konoo ka faa tep. Doobaalu fele saatewo kono jaŋ. Konkoo be i faa la, i la tiyoo be notoriŋ. I se wo mansakundaa kumandi mansakundaa soobee la? I se wo mansakundaa kumandi mansakundaa soobee la baŋ? M be a moyi la audiolu to, hani i la ɲiŋ fondinkeelu mennu taata, you know, ka taa danfoo la, i ko i ye politikoo le dundi jee. I ko i ye politikoo le dundi jee. N na ɲiŋ update te jamfa la baake. But n na next audio meŋ ka naa, United Democratic Party nkoolu, ɲiŋ audio mu atolu le taa ti. Mbaadiŋ West Coast nkoolu, mbaadiŋ West Coast nkoolu, ali kuŋolu faata baake le, ali la kumfaa ŋa wo loŋ ne. Aniŋ mbaadiŋ LRR nkoolu, URR, KMC, Badibu, URR, ali kuŋolu faata baake le. Ali ali ɲaa loo ali sinkumbaalu kaŋ. Ŋa a fo n na last audio to jaŋ ko ali ali hakiloo tu. NPP nkoolu ye politikoo meŋ wulindi, a politikoo mu politik nooriŋ baa le ti de. Moolu ye n kumandi, a ko i ye GDC tee ɲaameŋ, i be UDP tee la wo le ɲaama. Wallahi, billahi, tallahi, n niŋ ɲiŋ suutoo teema, a ka nte kumandi puru ŋa taa NPP le. N ko a ye ko it's a wrong number. Nte mu UDP diŋo le ti. Ɲiŋ NPP nkoolu ka naa miŋ ne ke, Ɲaawuru Komma niŋ Sidi Njaay la nataaloo ŋa a je Facebook le. Bari Sidi Njaay ye kumakaŋo meŋ fo, aniŋ Honorable Ceesay, Olu Yundum, a ye meŋ safee, i maŋ ke kiliŋ ti. Woto ali si a je ko, ɲinnu lafita UDP nkoolu dammaalu le kuŋo sendi la ɲoo la, puru ka fitinoo bondi n dammaalu teema. Baawo i ye a loŋ ne ko UDP nkoolu, wolu mu moolu meŋ ti, niŋ i ye feŋ wo feŋ je, i ka lafi le ka a makatoo bayi. Niŋ i ye a je social media i be bula la a maarii ɲoo la, mbaadiŋ UDP nkoolu, ali i keeku. Ali i keeku baake. N ko ali ye ɲiŋ moolu, bii i pareeta le. Adama Barrow, a la karannaalu mennu bee be siiriŋ, i bee mu university protocol le ti. Haa, bari a te i taa la dookuu la de. A te i taa la dookuu la. A be moolu meŋ taa la dookuwo la, wo le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko bii, you know, i be lafiriŋ, you know, feŋo la baake. I be lafiriŋ motoo la baake. I be lafiriŋ musoolu la baake. I be wolu le taa la i la mansakundaa kono. Bari mennu niŋ i la kayiti kendoolu be siiriŋ, i te wolu taa la. Woto bii, moo wo moo ye a loŋ ne ko oppositionoo le mu ite ti, ali si ali hakiloo tu baake. Oppositionoo le ɲaŋ na ka diyaamu mansa ye, ka mansa la kulloolu bondi, puru i si i la marabuloolu faliŋ. Wo diyaamulaa baalu, wo kee kendoolu, i ye i ɲaa tiliŋ wolu le la. Ali i keeku baake, mbaadiŋ UDP nkoolu. Ɲinnu ye i la planoolu meŋ landi, i la planoo mu meŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko ka ntolu dammaalu kuŋolu takindi ɲoo la. Anduŋ, mbaadiŋ UDP nkoolu, niŋ n kumata ɲoo ye, ali ŋa ɲoo lamoyi. Ali ali la telefonoolu taa. Ntelu le ŋa palaasoolu dii ali la. Hani suutoo talaŋ 1 niŋ ŋa ali kumandi, ali telefonoolu taa. Ali ye i lamoyi moolu la. Information wo information i ye a je, feŋ be a koto le, feŋo meŋ ye a loŋ ko a ye feŋ ne wuluu. Woto ali ŋa saɲa wulindoo niŋ bulu wulindoo kaaɲaŋ. Ntolu le ŋa palaasoolu dii ali la, niŋ ŋa ali kumandi, ali na telefonoolu taa. Aniŋ moo koteŋolu. N be kumoo meŋ fo la, ali ye a lamoyi. Ali ye a digest, Mandinka kaŋo n ka wo le fo teŋ. N maŋ a fo nte, bari moo koteŋolu be kumboo kaŋ. I ko niŋ i ye ali kumandi, ali buka telefonoolu taa. Anduŋ i la miiroolu, i ɲaŋ na wolu le fayi la moolu la miiroolu kaŋ. Ŋa a loŋ n be miŋ ne ke la. Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa te feŋ sii noo la moo ma ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Wallahi. Baawo m bee ye a loŋ ne miŋ ne be keeriŋ. A be koleyaa baa la le. Ite ye moolu niŋ i la dimbaayaalu kumbondi. Ite ko i ye bula plane la, i ka taa enjoyment la, ite lafita meŋ na i ye a soto jee. Ɲiŋ be kuyaa la ali ye ne, bari a te soto noo la. Ali ye moolu le kumbondi. Atolu be a enjoy kaŋ. Miŋ ne na Seedy Njie maŋ a fo Barrow ye, n na kari 5 joo dii n na, n na supportaalu mennu ye a loŋ ko i la tiyolu be North to, ŋa i la kodoo dii i la. Likewise, the Minister of Sports, ka ali tentu, ka ali jayi, ali niŋ ali baadimmaa leŋ, Sarjo M Darboe. UDP nkoolu, ali ŋa hakkiloo tu. Ɲinnu la politik buloo meŋ i ye a wulindi, i lafita fitinoo le dundi la n dammaalu teema. Ali niŋ ali baadimmaa leŋ, Sarjo M Darboe, presently at heart of Foni Jarrol Burumen, West Coast Region, the Gambia. Ali abaraka baake.